Sa aton nga linya, Police Major Robert Injaping, Hepe sang Kawayan na PNP. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Pamangkin naman, kung silang wala ka pamahaw. Aha. Hello, sir. Good morning. Hello, good morning. Ay, sir. Sa Action Brian ni sir. Sa Action Radio Bacolod, pasensya gid, ano? Sir, mangkot lang kami. Paano gani, sir, na tabo ang pagluthang ni Kagawad sa iya sini nga manghod kag napatay, sir man? Ang ining victim, unruly, nagmaoy, so gipasipay na ni isang iya utod na kagawad. Then, gilabo yang iya nga magulang nga kagawad. Uy. Then, pagkaigo, sige iya pagidlabo, no? So, ulo nga iban nakalikaw man. So, wala na choice si Kuan nakamanage si kagawad nga nakakuha siya pusir kag gintiro ning iya nga otod kay iya gid napinsere nga daw pastong siya. Kasi hubog iya otod. Hubog ano. Kuan gid magambal kita nga hubog daw na sobrahan gid abi, sir, sang inom ini. Yes, sir. Anong gamit niya si sir nga kuan man? Binangon, ispading o kuno nga sistema? Binangon. Binangon, ano? Ang armas naman sir gingamit ni Kagawad? Revolver. Amo ning 38, no? 38. Okay. Asukbit yan ni daan, sir? Or nagdalagan pa siya abi kang magkuha sini? Pag pangaya assistance ang mga relatives, siguro may dala na di siya nga daan kasi hindi na makontrol ang iya nga, no? Ang iya nga utod. Ano nang utod, background sa utod na sir man, aside nga nagabaoy siya sa iya sinay pamilya, may mga bad records pag dyan sa bilog nga barangay da, may mga kontra nga iban? May mga record kasi sir nga maday kumakainom maoy gid. Amo man lang gid na, no? Why naman iban pa nagagamit sa illegal nga droga or iban nga problema dira? Wala man sa drugs, sir. So anong status sa sir sa magulang? Ano pa ara sa police, violent kaso, ano sistema? Wala tanang decision sa pamilya kung ma-files la kaso. O pro kustodiya sir, no? Daw voluntaryo nagsungka ini siya. Nag-voluntary surrender na siya nag-arrest sa kustodiya natin. After some regimentary period, ma-release siya natin. Sir, luwas to nga nagtambag siya, kag ginlabo siya, may iban panis lang nga daan nga tima-tima abi. Wala dawaya man sir, wala man. Kumbaga, ang pagka magulang niya abi, ang iyang responsibilidad amo na ni permi panambag sa manghodya, galing kay siya na gid ang linabo, no? Puwerte, no? Oo. Yes, sir. Pero di ba igo ni sa sir ang magulang? Kumusta ni saya? Wala sir. Di ba may pilas man ni siya? Kumusta ni saya? Areso sa kasi may na-threat na sir. Okay naman siya. Why naman problema? Sige. Amo man lang ang amo na. Sir, salamat. Good gabi. Good morning. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Good morning. Sige. Action Hotline! Hubog Nakainom once